I leitung i nuntak pen lungnopna ding a kizong ngei ngai. Mate. Kipat mai na kizong sawm pan maw. Kiapna khat nei ni. Vantung a kong biak Topa, nangmah thuphate kizin in kum khat tu gel sau in Zomi SDA khawng hi a kipan thei bek thak lo in ah, tum zong seminar te tomtom te kipan ta hi Topa. Tua tua takin ah, Topa, hi le hi te mai ding kei theihzah kei lungkhiatsa a om sawm ding ka hih manin Topa, a telsiam a ngaisiam ding, mi teng zong nangman lungsim teng na pawlkhat ta. Kei tung mahmah zong zong ken in langpan tin la ka genkhiatte amau a ding kilamto thei nangma minthanna hi zaw nangman Topa. Ka neih kha nangman nang vualzawh ding makaih ding Topa Jesu min zong nang. Amen. Ken bel hi na na sai khong bel tawh a kizang cia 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 na bawl kei in maw. Di ka masa pai ni na leibat tawh kisai pak leng. Biak biak ei kong gam lamah ci mai ni maw. Leibat kileitekna Kawlgam ah. I leibatte koi ci leibat ta nei a. Inn leina ai kei leh gete lamah cun a tamzaw ei Kawlgam lamah hamsa kistek maw. An ne tui dawn na ding mah kisam. Ai na khat veivei hamsa mah te a beng le pamte kiangah a sum tang hi kei zong a bang a lei a kilei tawi. Antang. Antang. Sathau. Sathau ci. Meh thuk. A lo khang san ci ning ning le a kilei tawi ve maw. Khat veivei khat tua lei tawi hong pen kimangngilh thei na. Kimangngilh thei na. I lei tawi le tel la. A tua hi ning no khat hong sik ding mah hi sa sam lo. Amau an pen hamsa na sa mahmah. Hong sik ding, hong sik le en khat ve. Pawlkhatte hong pen tua lei kisik kik teh. A leibate na tawng bawk nuam hi lai ve. Ai na a nop loh na ka cih nop na i leibat cih ding pen hamsa koikoi te hong kai. A hian a diakdiak hi US i tonte pen hamsa semsem. Bang hang hiam cih leh US a sipuai tamate na taka i nuntakna khempeuh hong let cihcih nading ah maw. Bang thung koi a le. Credit card. Pai bang ve maw credit card a zia. Bang bang khat tan ziau le na deih bang kilei thei ziau. Kidop mahmah ni. Tun. Khat te na. Hi, US khoi tun sia na, tun mas te maw. Credit kisam hi, credit kisam hi. I ci ngai ngai kei maw. Credit i ci ci bang a ya. Leiba hi na nei ve. Na sau na. Tun credit card i ci hong piak teu pen. Amau. Aha. Hi pa bel tua, hi tua zah, en tena, 5000 ciang pe khol leng, approve khol leng, maw. Hong lo kik zo in ci. A cihna hi na lei ve, credit card i cih te pen. A ciang a credit card bek hi lo maw. A credit i cih ngiat zong pen amau bang hang zang hiam cih leh. Tu hi US ah credit report na ding pen bureau thum a mai ve, company pi thum maw. Tua tengin i nuntak zia, i banah i sum neih zia, i sum neih zah cih khawng maw, i nasepna vunnuai cih khawng kian. A ciang a department i siapna cih khawng. A tua teng hong en khawng ngeingai, tua teng pan, tua teng lak pan a, hi pan a. Ban. Paycheck sim in a dollar 50 ta thun in. A paycheck a ngah kik ma dollar 20 val thok beh. 50 hi lo in a 70 thok beh maw. Tua dan khawng hi na pen hong guang nawn lo pah uh. Hong guang nawn lo pah bang a na credit uh lo luang sia maw. Tun pawlkhat te na credit card zang na credit hoih pah. Hi ci tua le hi tuan lo. Ai na. A credit card cih pen te na ka cih mahmah amau. Cia nga koi siah la nong siah veve. Leibat i neih semsem na ding. Maw, leibat si a han, a nai ngai ni pai pak le lo. Tua le tak nai ngai lo, tua lam mai. Tuni, no i, bang cia no i muh le tak bel thei ding in maw. Tua kei muhna hi na, no tungah, a hi nai no um, ko cihna zong hi lo maw. A hiang kei muhna ciangah. Tun, Democratic le Republican Party mai ve. Lam nih. A pi maw. Hi Republican Party den bang si, lam zo. No le no na sem ding. No na nek ding uh ka hanciam ding. Kumpi tawh kinga lo ding. A tua mah banga na ngahsate, na tholawhsate zong kumpi tungah tam pia lo ding hi. Amau deihna pen a khong ta pia lo ding maw. A hih theih zah teng no, a hih theih zahzah no a hang suak kei. Ina no le no ding tawh ding ci a deih hi. A hang a, a tomi nen pak le na, Democratic Party te na bang election. Hih teng pen maw, benefit pia leng a maw, tua hin amau ko teng meng pia kik ding. Tuma kum 50, kum 60 lai pek pana a diakdiak hih inn vomte maw, hih mizawng dinmun pana a pattah a lak tuk ding a ding maw. Benefit bang teng maw, welfare, tua hi food stamp cih khawng maw, tua ciang housing. No, tua ciang na siau ngiu, na siau ngiu no, na kumpi na housing. Ciang na ngiu na te. Housing te pawl bang pen amah kumpi na za ah 70, 60, 70 ciang kong pia hi. Inn sa man maw. Tun kei te lam inn sa man, kong man en, ei thu a sam ding man hi leng pen, 600 bang man ding hi maw. Tua pen amau 300, kim kim hua samsak, 250 ci hua samsak zia. En tua dan a kumpi huhna a tuamtuam, ma ci dia. A thu a pen amau deihna pen, aw hi dan in huh leng, amau le amau dingto zo ding maw. Amau nuntakna hoih ci deuh ding ci. A heng a tamzaw a et kik uh te bang ci. Kumpi huhna teng mah nek, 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 sawm, sawm, na sep sawm nawn. In, a diakdiak tuan, nungkum sawn, nungkum a kipan, hih, i food stamp diakdiak bang maw. Food stamp a ngah khempeuh, bang sia le. A tawm pen, kal khat a nai bang a sem, na sem ding cia le. Hih state bup beh nai lo maw, gam bup beh nai lo state pawlkhat te ah. A tawm pen nai 20 sem ding, na sem ding maw volunteer. Ahi kia le, na sep zo hamtang ding. Na sep zo na thei te ma, na sep zo cia, sai a mun khat pai a, na sep zo hi cia pai cik ba hi ziam lo. Taka, hih, i lam ka ni CV a ding maw. CV a ding na, na sepna, a tua te na, hong reply kik na maw. Tua tawm pen thum hamtang ding. A tua cih ciang a tun, a tua bek hi lo, pawlkhat state pawlkhat te bang, North Carolina ia, tua bang pen drug test lai ven maw. Zatui zang maw zang lo. Cih sit beh sak lai ding cih. A tua ahi lian ciang a, bang ci, food stamp, nidang a, tangval a thahat mahmah, kibawl a hat mahmah, a hian sep ding ciang a ut mel lo te pawl. Za ah 60 val. Bawh mun khat te bang za ah 80 bang. Food stamp siau bek maw. Kiam zo. Za 80 khong kiam zo ciang maw. Kiam zo. Tua ten siau bek maw. Ka cih nopna, hih kumpi te na, Democratic Party te na, amau idea tawh, amau i, bang ci dia, policy tawh a in pen, amau deihna pen, mi a khantoh ding deihsak ahi maw. Ahi hang, amau na tawh kilehbulh in a, kumpi tawh mi kinga, kinga nuam zaw. Ei zong gentehna, ei zong tua dan hi, kila le maw. A khong a kipia pia ding, ina, nuam taka i om theih khat pen. Ta sem kankan ding ina, i sep kankan tham lo a, i sep zah pana za 20 bang, kumpi tungah khon thei ding ina. Tua pen, bang ci dia, a kua mah tek hi leh, amau nai ngah pen kiu zong tak ding ahi. Ahi na. In. A tua pen, politics tua kisai hi na. Tua tak hi US a i nuntak zia maw. Tun le nang pai, ya, sia Kam te, sia Kam Khala te, amau. Hi US a loi te amau hi mun, tawm khat ci ni maw. A hiang a ni dia tu, tun hi taka hi, hong pai, tun khen a no, hi taka tamzaw kum bangzah bang, pata ni, US a tamzaw. Kum 10. Om lai na. Na, om am, om am. 20 te ta, maw. In kum 5. Kum 5 khin. In a, ka ci noma, a taka, i khen a tamzaw. I taka, US a kitung cil vive, maw. US nuntak zia, a ki, mang zia, a sin toto lai. Tun kei zong bang 17. Te ka nung 70 hi maw. I theih loh tampi tak om lai. Hih kumpite hi ta leh maw. Hih nai ngai lo hong hong mah bel kan toto le buai lung kham huai semsem en maw. Kei bang ai ci koih phot. Tua khat ci kei deihna ciang kei ta. Hih hoih, hih hoih kei ci khen theihna ciang maw, tua ciang kan in tua hette khawng ziau. In, tua bek hi lo a, i nuntakna mah ei khat, ei in, no, ci dia, Mangte individual lian thih khat ding maw. Ei hong sukha ding, dinmun ah bang teng hong ci, i lei vat mahmah. Na ciang a, i dena i credit card cihte pawm maw. Na ciang a, tu na tamzaw khat om hi ve maw. Tu na, no, US dong tu na te no. Nidang a Kawlgam ah hi zong, Malaysia hi zong, na nasep te uh, hih tak a na sem kik thei uh pah uh hia? Sem kik thei lo maw. Bangzah ta Malaysia experience nei mahmah phial zong a, hih teng i tun te bang ci, a khatna bang, a pau limlim, hamsa kisa. I tel phial mahmah zong a, i gen kik ciang a, pai zo mahmah lo. Tanji tet mahmah dan khat a, ci kei ciang maw. A kei le lel tung a tua ci thei dan. I gen de, en bel khat veve, ki theisak e. Ina, gen zalzal kong maw, kisiamsak in gen zalzal maw. Amau na tel zo mahmah lo. In, i cia, kiningsan ziau le tua te bawl te. Khat veve bang bang, kei ang, kong gal kong sung a hi na. I gen khat pen aw, tel hi ma, ni ve thu beng dot kik kik te bel. I zong kizum pian ta e. Ci le ki thei nawn lo. In, tua le phamawh kei, i ci san ziau lo maw. In, a diakdiak tua tak hi khangnote i theih ding ah, hih leibat le career, mailam hun nuntak nading nasep i zia maw. Tun, tua tawh kisai, i ka kong, bang ci le kong pat nopna bang hiam cih leh, tua tamzaw i US a kitung in ah, sum zon ding bek kimasa, kisak, kimasa sak. Ahi na, sum hi bek leh koikoi sem dong kilut lianlian ahi. Tun ko hih Battle Creek lian a bang, ei mi, ei Zomi kampau lian 200, 300 in kim khat a maw. Tua ciang a Falam Khalkhate pen amau 600, 700 bang pha. Matu, Zotung Zophei te bang maw, tua a za mah a pha. In, hih teng a tun bang ci le kum 5 kum 6 bang kitung hin kim ni ngai hin tua teng la pan kei le ciang a bang zaw. Ei Zomite le le bang maw. High school ciang kihong sang. In pawlkhatte high school ong ahi sa ma, honorary ci pong ina, hih Malaysia pen ong tun ciang ma kum 18, kum 10 cing khin a, a kum tawh kituak a amau mun khat ah hoihsak ziau pong e. Ina, a man ciang a tak ong sak. Pawlkhatte bel ka cih ciang a, a tua ding mun i om le bel. Hih amah ham lai, ham saisak le pawlkhatte mah bel zong nuam lo maw. A diakdiak bang, hih amah lai, a tin sia tuat khong, ei pau in, ei Kawl lai in ahi zong maw. Tua kigen le bel, tuat zalzal thei sam hi ve. Ahi a, amah lai thei ciang hamsa kisa tek. In tuan pawlkhatte mah zom nuam nawn lo. High school ong leng kei a, na sem thei le ci maw. Tua zong hoih pen hoih mah sum zon pen. Tua ciang, i sum zonna ah, tun technical skill om ei maw, technical skill cihna. Tun gentehna bang a, hih tak company na sep tak tam mahmah ei maw. Tua company na sep tak sai, sep, Randa hi zong maw, tun dong bang, koi te company te na sep maw. Nissan. Nang e. RC bus, school bus. Oh, school bus bawlna maw. In na sep, i lutna kibang lo. A kibat lo mah bang a, i sepna kibang lo. In pawlkhatte bang pen, tun ko khiang a, ko mission a, example gen bang maw. Tun hi a lian u, piangpi bang. Amah, tulaitak ka sang, tawmin mah phat thamen zong sang maw. Tahat, hih sep thengna, a na sep pen, sep thengna, maw, sep lenna. Amah lai na CNC kici na. Kipat cil pen. Ci le, amau, hong hilh tawm hi ziau. Technical skill hi le, maw, kipat cil amau, i na sepna pan hong hilh tawm. Tua tungtawn pan a, amah tua sep tua bang, tua kisai, tua a sep tua kisai maw. Lai sim toto, sim toto hi na. Tua certificate a ciang a, high school a hih bek hang a, tun, te, a ngah zah bel lian kei maw, a tawm pen ka uk maw, 16, 17 bang ngah lian kei ve. A tawm pen maw, 20 bang certificate ngah ciang a, thu khat a, tua pen high school bek tua maw, high school tua hin technical skill lam a zui ciang a, maw, 20 bang ngah. En pawlkhatte leuleu in pak leng a, BA hong ci ve maw. Kei zong a, hi takah BA, BBA ngah kik pong kai ve. Business tawh. Ina, kei bang ci le, kei tungtawn a kong gen in maw. Kei bang sang kah, phat le mah kah kah. Ka kipat ciang pan a, BA ka hon dong pen kum 10, kum 4, 10 le. Ama full time kikah zo lo ciang maw, phat le mah kah kah. Nung kum a ka zo sa. Ahi hang, BA ka ngah hang ken, tua ka BA nasep, ka BA hoih tawh, nak sem lian lo. In tua ka BA ka ngah, ka ngah na sung teng a sum bangzah lo. Kei a bang, Pasian hehpihna tawh kei, bang ci dia. Hih US ka tun ciang a, ei le ei kitam aw, ei ciang maw, tun lo bang hi takah, leng lawm lo gual, sanggam bel hi, tampi tampi khin ta ci uh, nu le pa te tawh khawm ngei ngai. In, inn sap dih a nek tui dawn ding pen sin khat luat kul lo hi. Kei bang ka tun cin lai. Kei tawh ka lawm, Thang San na thei uh tam maw? Sia Thang Siang tapa. Na ciang a Zan Deih maw? Panang pa man tapa. Ko teng thum. Tangval thum cin maw? Ko teng bek sia ko ciang ua. Khat na en na sia kei le. A nek ding om lo. Inn sap ding om lo. Ina. A tua bek tham lo, tua lai ko bang ka ngau, nai khat a bek sagih. Ci mai ning lo. Ina. Ei nek na kicing lo. A tua bang ei sang ka ngom lai ei ciang a. A tua teng a kicing lo ciang kei bang. Bang lam a te, bang lam zui ka hiam ci le. Kei career ning maw. Galkap lam na tum kai ve. En. Galkap ka tum kawm a ken sang ka. Galkap te pan a sang. Sang sang piak sak. Aw khat maw. A tua tungtawn a tun. Kei bang BA ka ngah ciang. Bang cia sang kah na te kisai sum bei pen. 12,000 bang leibat nei kei. Ahi hang. Pawlkhatte, ci ni maw, hi takah, tua lai takah, sang naupang pawlkhatte hong pen. BA bek, a ngah nading a pen, sum lei tawi na, teng khat bang bei maw. Ina, teng khat BA a boih ngah, a ngah khit uh ciang ua bang, na sem ina, bangzah ngah. Kum khat a 30,000 zong ngah zo lo pawlkhatte. A pau ngaih dan maw. Boih. Boih mah. Ahi hang, a tua boih a ngah nading a man leibat bangzah nei. Mate. In. Tua ka cih nopna bang hiam cih leh. Tu na lian a kham ute bang in. I teh kah cih ni. Nasepna hoih lo hi lo maw. Hoih mah. I nasepna tungtawn in a technical skill ci. I nasepna tawh kisai in, setting bang hi leh setting lampang. Ahih kei leh, welding lampang hi leh welding a thu lampang maw. Tua na i siam mengmeng cih na ding. Certificate i ngah cih na zom toto. Tua tawh kituak a sum pen. 40,000, 50,000 bang leitawi kul lo a. Khasum 20, 30 a kingah hi. Maw, in kei a bang ka. Tun, tua tak ka sep pen bang hiam cih leh IT lampang ahi ve. In, ka boih ngah tawh kisai vet lo. Ai na. Pasian hehpihna tawh kei bang hiah. Bang ci dia. A kicuan lo ci dia sang pian maw. Hiah Pasian hehpihna hi ciang bang ci dia kei uniform tawh. Lo lo tun hi khangnote, na tel thei ni uh kong deihna maw. Tun, pawlkhatte na, sum nei kei ung kici ne. Sum koi ci zon ding ci thei lo. In kei bang hiah, boih, bang ci dia, ka ngah hang a, ka ngah, a dik ka, ka ngahna pen hi galkap tungtawn pan a, kei career choice maw. Lo lo, na ka pan galkap tung ci nai. Ahi hang, tua sang i kah cih ding, pilna i zon theih ding a, ni nam tuamtuam mai ni. Hi US in nute maw, scholarship zon tuamtuam maw. In kei le lo ciang ka cihna, ken a dang, kei a ding, kei dinmun tawh kituak a dang om lo i ciang a, ken ka sang kah leh, i innkuanpih ka huh theih nading maw, ka panpih theih nading, sum ka khak theih nading a. Hih galkap leh, hih bang ci dia nasep, tua i khawm a maw, sang kah maw. Tua ka hih ciang a, tun, a BA ngah, in tun zong hiah, san thum ciang na kah tua zo sam. In, khangno le, khangnote ding a, bang ding pen ka hiam cih leh. Ei, nasepna, hoih kei hoih lo, ci hi lo. Mi, kan te na hi, tun, pawlkhatte bang, suit tawh, nasep a kuante khong bang pen, ki eng pong mawk ai lo maw. Tuate en, ot ding zing tuan lo. Pawlkhatte hi, zum mawkmawk a nasemte pawlkhat bang a Amah level ciang om in maw. Pawlkhatte bang pen kum khat ah 28,000. Tua pen necktie suit tawh a sem mai veve. 30,000, 20,000, 50,000 ci. Hi toto. Ina, amau buat bangzah ta san hang. Maw, a BA bang ahi hang. A sum ngah uh pen sawm. Tena, ya, pianpi a tawh tenna bang a maw. Tena, ya, high school bang maw, high school bang. Career i cih pen a buai ngah hang bek ding a bek hi lo. Maw. Tun, hih TV sungah, tulaitak TV ah, bang ci dia, Dirty Job cih na ni na TV series. Tua sungah pa, Mike Rowe. Amah gen khat pen hi sa mahmah kai ve. Tun ei, US ah, ci ni maw. US ah, bang ci dia, nasep om kei, om bang ina, bang ci dia, kumpi huhna. Ve, a ne tam mah kai maw. Tulaitak bel, Pasian hehpihna tawh, unemployment rate bel kiam mahmah sa maw. Ahi a man bang ci. Tun khangno ulian nasem thei te maw. Unemployment a tam mahmah ha, ci ve. Hih US ah technical job, ci maw. BA buai a kisam lo. Nasep 30,000, 40,000 tawh pen a sang thei. Technical skill job pen million bang a nasem ding kisam. Tuate pen bang ci. A tamzaw in ah, i lungsim ah i zun pen bang ci le. Degree ngah leng. Maw, a buaipi ngah leng. Masa pharei ve pawlkhat teng ah. Tun Mike Rowe i cih pen bang hiam cih leh, a tua bang mah degree pi zong ngah nai kei maw. Hih leitung ah i nuntak ciang ah i sak nek rawn ding kisam. Hih bang ci leh, om nading kisam maw, silh teng kisam. Tua teng pen a masa pen pen ah no le no na din thei zo leh, hong panpih zo ding pen mah technical skill job hi. Tua tawh, tua na sem leu cin ah, khasum pen 20, kum khat, kum khat a maw, 20,000, 30,000, 40,000. Tua kap tong zo ni tua tungtawn panin ah, no na hanciam tawh pen, hanciam to leu cin ah, degree pi pen hamsa hi lo hi ci. In tun, pawlkhatte bang, khangnote bang bang ci. I uh mahmah mah ve maw. Sep loh phamawh mah hi ve. Ahi na. Uliante zong i ut kha lo. Ahi na. Ahi na sep loh phamawh om. Amang lai, amang bang ci hiam cih leh, dream i ci om maw. In, i nuntakna tun khangnote piahtana pen bang hiam cih leh, a dream bekbek uh zuih sawm maw. Amau i dream khat pen hih hih nuam ing cin ke dia, tua music ukte bang, music uk mahmah ci ni maw. A sia hi bek lo music uk pen. Ahi na, ahi hang na khempeuh tua music ukna bek tawh sum le pai ni khempeuh a koih teh, amau nuntakna ding bang, mailam a ding bang nuntakna a kicing nuam lo. In, tua teng, bang ci leh, lei career lian pen i te lei kisam maw. In, tuni a, a tamzaw tuni a uliante zong a kigawm thei ding a, budget tawh kisai tawm cik, baih lak tawm ding e. In, kuai hi ta leh bang la i sem zong maw. Sum tam i ngah zong, tawm i ngah zong, sum zek dan i siam a leh, ei a ding a nuntakna khantoh ngam zo ding. Mailam a na kisem zo ding maw. Tun i neih zah khempeuh zang ziahziah den leng ah, bang ci leh, mailam a ding mah i lei zo dia. Tun hi tak a lei pan i hauh mahmah na bang hang hiam? Tampi zang. I ngahna sanga i zat khiat tam zaw. Ahi a, tun i bang, ei Kawl mi te bang nen cin ah, i omnate bang bel hoih lo, pian sim zen. Apartment khawng hi ziau. Ahi a, i zat mawtawte pen hi tak a millionaire te zat zong sanga tam zaw la, hoih zaw la. Ahi na, BMW, Mercedes cih khawng kai nge nge. I thabawh sa ten pen tua tan a lei hi na lei. Ken tan ei khangno hi lai te bang ci leh, I nu le pa ta, i om lai teng bel, i mah in sang ding khawng a, i ta lo maw. Hong piang piang thei, a, ei le i din tak teh, hong piang thei nawn lo. In tun, ya, budget tu kisai tawm cik. Kan pak ni maw. Hi, bang tawm cik hawm ni na, dente, dang li khawng in cin maw. Then hi dang te hi na tun na ball pen lo, na pak hi lo, hiang ten, na phi lo, na lo khat. Na kihawm kei lo tua, na wan khat ta, khat ta, ni lo. Na pi kei lo cin. Oh, na pi kei lo cin. Ya, na ma na pi kei lo, ya. Hawm ni maw. Hi tawh, sample line maw. Sum a zek a ding, hong gen kik ding na. Lo sa ding line tawh hong pak ding maw. A masa pen pen a bang lai, tua bang sia a le. Tung pen pen a. Monthly saving. In, hi pen ko galkap sung a zong, hi dan a, bang ci dia, mi nasem ki na sem na sum ki zong ngai ngai na. Pawlkhatte bang pen sum zia thei lo i ciang a. Sum le bel, le bel hau a. Hi pawlkhatte bang a mawtaw kikai ki ci na. A nasep na le mu thi khat. Lu galkap sung a bang a bang security clearance sung a i ciang a maw. Leibat nei na tua na. Hoih kei leh. I nasep. I bang ci dia maw, pawlkhatte kisem thei maw. In, tua hang a ko galkap sung a kum man, kum khat khat vei tawm pen cin sak. In, hi a tung a i pak leng. Hi kha khat sung a maw. I zat zah ding le, i save zah ding, a ngai le. In, hi, block nihna maw, a saving bel dan han, tawm, dan hi kik ni maw. A nuai ah living expense a cihna. A block. Tua living expense in sia bang. Hi, i zat loh phamawh. Bei loh phamawh na te. Maw, tun, hia budget a suai ding bang hi leng pen. Tu, gentehna bang in a kha khat sung in a maw, i zat loh phamawh bang te maw. A masa pen bang. A innsa mate. An nek tui dawn ding, food. A nihna. Mei bill. Maw, naupang nau nei lai bang, child care kisam. Tama te bang bang kisam sam ken cia maw. En, ai ka ci nopna tun, gentehna nu bang. Budget hi na in suai khol leu cin maw. Hi na at khol leu cin a. A nuai a bang zah ngum ding uh, kha khat a. Na zat zah ding uh, hi zat zah uh le, ci ngum ding ai. Ai na. Ai na hi a tak lam, hi a tak lam khol maw maw. Actual a ci le project a ci mai ve. Ai na, project a cihna pen no, hi zah zah ding cia no gel khol. Gentehna bangin tun na innsa buh bangzah. Kha khat a 550 ciang i ni mah thu ina. Tua ina hi project a ap ding ina. I na ui gel khopna maw. 550. Ai kha bei ciang. Kha bei bei ko bang. Kei bang ka omna pen ama. Mobile home ai ciang maw. Kibang lo kha kibang lo. Gentehna bang kia kha khat in 450 bang hi le. Ko kha te kha bei bang bang. I tui zat a tum tawna maw. 450 maw. 480. So se ki maw. Hi tua lai dah masa pen. Bang ci le, kha khat a na zat zah ding uh. Tua hi ci at tak na, a dollar kimin at tak at leu cin maw. Bangzah bei ci a tawpna, kha khat a hi zah ka zat uh maw. Kisam maw kei ci. Tua tawh, na kha sung ngah uh. Ai na, kha sung ngah cih ciang a, phei ciang a, na hat, A lut khen bang ci dia. Na ban sung a lut khen peuh lian bek maw. Na ngah khen peuh hi lo. Gross pan hi lo. Na take home pay ci a maw. Na ban sung a lut zah lian. Gentehna bangin ah, kal khat in 1000 ngah ci mai ni maw. A hiang tua teng panin tax in hong kidop le. 850. 860 ci khong cian ding ahi ve. In tua cih pen, tua income cih pen maw tua 860 tung pan. Ahi na, tua lam tua le cina. Hih zah, ka zah lo khong teng lak pan. Maw, kei a, ka khol theih ding bangzah cian lai. Khol theih ding a cian lai na mu na. Tua laitak na din lo kingaihsun pak le cin. Cian lo. Cian lo lian maw. In, hih nambat khat ah, hih tawh teh leu cin maw. Hih teh leu cin, oi, ka sum zek dan man mai ti. Kithei pai in. Cia, a nihna bang om a le, a nihna. Indebtedness a ci, na mu na. Tua indebtedness. Hei pen. Indebtedness maw. Tua indebtedness cihna. Tua laitak motor bill a piapia kua teng. Motor bill a piapia lai. Cell phone bill le. Ai kei le. Kei sang ka bill student loan nei kei maw. Sang student loan bill. Te den kei. In bill. Tua te khong in bill khong ma ba, tua te na, te khong pa kei maw. Tua te piak lo khong maw pen. E loan ci loan piak lo khong maw. I lei vat limlim, i zia. In. Tun, pawlkhatte bang pen credit card bekbek maw, sawm val nei uh hi ve. Na ngaihsun zo na, tu na. Hoih zaw a, hoih lo zaw. Hoih lo e. Nih nei e le, khat nei e le. Amah, a credit card nga sawm na nei uh zong mah a thu a maw. A piahtana hi lo. A piahtana pen bang. I dit kik uh. Na ditna, na loh kik zawh lo te a piahtana. Hi thei le pen maw. Hi tua, na Dave Ramsey tua na ngai uh na. Tua pan bang bel. Nei bek kei na ci lian a man maw. Dawimangpa zemna hi ci e. Maw, bang hiam cih leh, i credit card tawh i neih loh pipi khat kizang. Kizang ngam. Kizang ngam hi ziau. Ai a, i loh kik ding ciang a tua tawh kibuai pahpah. Tua pawlkhatte bang a piahtana uh pen, ta credit card khat pen kik ta cin a. A loh kik hun ciang, a loh deuh loh ciang, mun credit card khat pan a tua loh leuleu. Ciang khat khat pan ci loh leuleu. Ci loh leuleu. A sin nih sin thum tai maw. A piahtana pi tua. Hih credit card nih le thum neih piahtana lo maw. A hiang a, a thu a pen. I loh kik loh pen. Kibang bel. Neih le kei long cik, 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 cik maw. A hiang a bel kisam mahmah te, ta pa le kinga maw. Nuam mahmah i ve. A hiang a, loh kik zawh hamtang ding. Na loh kik zawh. Lian ding zang ding. Tua hi le pen, na credit zong hoih ung, a om bang ci dia, a hoih tongtong. Maw. In hih, den a, a masa pen in a tu hih, indebtedness is pen tua, i leibat khempeuh. Gual ni zia wei. I leibat khempeuh. Ai na. Kei bang tun leibat cih ciang hih kumpi tung bek hi lo maw. I lawm le gualte tungah i leibat i piak ding bangzah om lai. Khat le khat kikal tungah maw. Tua teng hih ta gual sem leu cin ka leibat hih zah nei lai ngei. Ci khasim kituat thei in. Tua leibat neih zah lai zah uh le. Dena a masa pen a i tuat bang a le. Kha khat a bei zah ding thei leu cin maw. Kha khat a bei zah ding khempeuh le na leibat neih lai teng uh gawm leu cin. Na kha sung uh tawh tehteh kak lai leu cin pen hamsa mahmah ding ahi ve. Kei bang Pasian hehpihna tawh tun, ka mawtaw bel pay off khin ta maw. Ka leibat neih lai pen hih student loan. Kei a ding bel bang ci leh ka tuanna baih zaw deuh ci ni maw. Leibat dang nei lo hi ciang a. Tun credit card leibat dang nei mawk leng, credit card nambat khatna, credit card nambat nihna, cia bawh tong ngetnget kul e. Ciang khat, en kik le lo pak ni na. Hih monthly spending plan a ci om na. In dena a thu a i neih khit i vui vui khempeuh thei khit i ka maw. Ka khala ka khala hi zong ka ni a khat i paycheck nei khit i ka mate. In dena a masa penpen a kha khala bangzah bei ding ci mai. Tua teng lak pana i paycheck ngah zah ken kal no bang kal ni a na ngah ua le kal ni a tua pen bangzah bei ding. Cia khen sian ding. Maw. Tua a masa penpen a bang hi tua tung nena hi amah cia saving and investment cin maw. Tua pen ei dinmun tua kituak a pen a khol zo om te maw. Kei bang nasepna pana 401k ci mai ve. I retirement ciang a hi maw. Tua tu no khangnote bang kong a pe nong na ma ma na. Company in a tawm pen 4% ciang hong behlap sak ahi ve. Ahi na. Tua hong behlap sakna pen a mawkna no sum a ngah ding hi ahi ve. In hi thei leh a kuamah tekin maw, a tawm pen amau company hong match zahzah koih hamtang lai uh cin tawm pen. Bang hang cih leh tuni tamzaw hi tua laitak, bang cih leh financial advisor te sum le pai lai tawh kisai maw. Bang cih leh a cian ngian pete na dong hamtang lai uh cin. Tu laitak a millionaire te ci hi ve. Ai na khat thi pauh vala hau pah. Om lo maw. Millionaire pong, millionaire tua, millionaire te cihte pen. Te la lulu le pa piaksa hi lo maw. Amau le amau hanciamte pen bang pan a kipan hiam cih leh, nidang pek pan a sum khol toto, khol toto. A phiat lana a ngah hi lo. A cih lona. Sum le pai cih pen automatic a ko to lo la maw. A men na kham to lo men kham. A Kawlte la bang ci leh, tu yin pau a ci. Na zang yu na. Mate. A met, a yin le, a met ong to maw. A kik ciang a tua teng kigawm a tua to pan a met a to le maw. Ai na. Tua la na om to to ai ciang a. Tu laitak bang. Tete na mai na lo. A kipan lian. 401k khong a khol a kipan lian cin a. Kum 20 ciang a pen. A za, 100, 200 ma na kang to ni ai. Pongman tun, a dang a na han tun nasepna pana bang 50 bek, kha khat in 50 bek na khol zo phial zong maw. Khol hamtang. Tua hi leh, tu zawh kum 20 ciang maw, tun gen dana tua tak kum 10, kum 20, kum 30 a pate bang. Kipan khol kipan leh na, kum 50 na phak uh te pen, a tawm pen, na bah na khawng maw. Tul 50 pan tul teng khat kikal om ve. Kha khat in a tul 50 ta maw. Hi zo le uh cin. Amah a sim bang ci le a sipuai tek ciang om veve ciang maw, tua tung tua a men a kiam om ding in a. 50 pan a teng khat ciang pen om ve. Tua pen, pen pen a bang 6% na maw, company ten ci pen. Tamzaw a khol leng bang, pen 10%. 10% bang khol le cin a, amah tua 6% pia hi maw. Tua 6% bang behlap sak ding na, 10%. Na piak na khol na na. Ina, tua pen amah behlap sak ding tua ci ziau. 6% match. 6% match, behlap sak ding. Company, company khat le khat bang tam khol le, tua hong behlap tua tawm zaw zaw mun te. Nunga ka sepna khat bang tua tam khol amau i cih khat. Tua gentehna in amau i hong fix khat a pai leng pen 4% lum kha. Tua zah kan ci leh a percent kiam in a hong behlap cih khat ka lum thei maw. Tua pen. Maw kai leh. Kei bang zang i kem. Kei Thailand pawl la te maw. Sum percent khat kiam a hang. Kei bang. In. Hih monthly spending plan a bang pen dena cin lo. No, a masa pen a saving and investment ci maw. Tua tak a na hih zawh zah ding uh. Tam ba ci le. Ei hih lo lo mipi na hih ba ci le. Ei budget kicing lo lian a hih ding hi lo maw. Masa pen na. Na khol zawh zah lo khol hamtang lo cin. 1% na khol zawh lo, 1% na khol. Khol lo sa khol zaw veve. Ahi thei, ahi thei la ka cihna, ahi thei la pen company na, a tawm pen pen company na match zah zah ciang. Khol leu cihna. Za na khol ua le company te zong tua 4% ciang maw, 100 hi le 100 hong behlap sak zen ni ni ziang. 10 na khol ua le 10 hong behlap, hong behlap ni. Tua pen 10 cih bang a mai 4% maw, i sia hi na ka le maw. Tua nihna housing. Housing bang hi le pen inn sa kal nih a i ta hi le bangzah bei hi. Maw. A cia food, utilities, transportation, a yung transportation a bang, tam zaw bang bei hi a le. I gas man maw. A cia insurance a bang, motor insurance man bangzah bei hi. Tun motor hoih mah a neite bang pen insurance bangzah bei mawk ding a le, khat a na. Tam bei mah mai. Pathum. Sia bang ka ticket na sung 410. A nei maw. Tua dan te pawl le ka mah, a ding a maw. A ding meh na om peuh mah lo. Sum paikhiatna vive. Mawtaw hoih i deih lo maw. Lo lawngkap lo ma, lawngkap thang lo ma, bang ci dia. Nasep hoih na. Ama bel, hi zo lo ci ni maw. Hi zo lo phamawh lo. Ahi a. Mai lam hun a ni. Sau hun saupi ngaihsut lai maw. Te pen sum a mawk zat hi ve, hi ve, hi ve, hi ve. Tua le ko thang na phone te sum khol bai te. Example tua life insurance te i khol maw. Tua te. Than life insurance te ko mang a, amau. A tho ciang a tax le bang teng nawn vet lo ci le maw. In 401(k) pen gentehna bang 65, 70 tak hiam ciang tua zo ni ci kei tua bang thok ngam le amau tax tawh 10% penalty tawh dok ci le koi a hoih zat ta maw nang. A 401(k) te le lo pen amah kum 50 le, kum 50 le kum 9 a cin mai tho a le maw. A khun tax 10%, penalty 10%, 20% tawh ai. In, ai hang tua kum 50 le kum 9 cin ciang a tho ciang a maw. Tax bek hong dok. Ai, a tua zong pen amah 401(k) pen nam nih malai maw. Traditional le Roth IRA kici. Traditional cih pen pongman a i te maw. Tua tua pawl pen a khun i piak na, i piak ma hong kholsak ve. Roth pen piak khit. Roth pen piak khit ciang hong kholsak hi. Ahi a, a kilamdanna. A khun i piak ma hong dawhte pen kum cin ciang i khit ciang i dawh kik a le a khun piak kik kul. A yin tawh, a men tawh, a vak a, a khun piak kik kul. Ahi a, tena Roth a cih pen maw. A khun piak khit ciang a i koih ciang a, tua a yin khempeuh le a men om khempeuh a vek a, a khun piak kik kul nawn lo. A hoihna tua. En kei bang a tam zaw, Roth a koih zaw. Kei hi ko mat, a, wan a pen ma je. Ai, kei lai teng kei sum pen ken ken nuam zaw. Ken la nuam, kum vite pen nuam lo. Tua dia. Tua ciang zong, tam zaw a, i upat siam siam ciang a, i sum tam siam siam a ciang maw. I tax tam siam siam a ciang, tax Roth hi lo, tax tam. Tax bracket tam siam siam a hi. Tua ciang hi 401(k) na khol a hoih zaw ka. Life insurance, na kithap le kilei tua hi, tua pen men pa lo hi maw. A men pa lo, lo kilei in tua pen tax om lo. Tua na, 401(k) na, ken na kisam a na zat tua, pen le na tho ciang a bel, na tho le bel tax kha ai hang, zang veve ni na, loan tawh na ngai hang, ci le ci tua pen, le, a bat dan a, zang pak ding ci le ci kingai tua pen lo kisak. Tua tax pa lo, tua ka tua. Hih, ma, den a ci, life insurance pen bang pen maw. Kei bang, hih 401(k) tawh bangmah kizomsak thei le ci. Life insurance pen i cih pen bang, i sih ciang a, i nungate zat ding hi. Ei meh nading bangmah lo. Hoih bel hoih bang maw. I zi le ta i ni a. Hi le, i zi le ta ding, i nusia ding. Tua bel hoih, nei lo khamawh, kibang a ci ni maw, i kol mah hi na le. Hiang, a tua 401(k) i cih pen nang zat ding. Na nuntak sung a nang zat ding. Na sih khit a, na zat mang kia na zong, na nungate ding na zang thei ve. A hoihna maw. Hi na life insurance cih pen. Nang le bang ciang a le. 11 le 10 ciang a hi ci lo. Tua hi na. Kei life insurance tawh bang ci le a, kisiat sak kei le uh cin. Life insurance ci le, tena ci le, ei zat, ei ngah ding hi lo, ei zat ding hi lo. I nung a te zat ding. Ci ni maw, innkuanpih, sang mun naute. Tua le dotna khat e, life insurance pen khangno khat in ah kum bangzah bang a lei le pai pen. Tun life insurance ah, bang ci le bang ci le na, whole life ci le maw. Tu pawlte tam man in ah. Ahi a, kum 20 a khin le cin, amah le bang thuah maw, automatic a na pai pai zo thei ci. Kei bang bel, tam bei sa lo tu maw. Amah, amah ci le, tua veve sang. Gente lau tu, la, whole insurance maw, kei maw. Kha kha ra tu, kei bang hi na nga sang ni kei ve. Kum 26 ka pha ka hi kei thei pen. Kha kha ra 200 ba kum kha. Maw, tua pen, teng khat khong bek hi lai. Whole life in a, a tua veve sang, term life insurance lei leng a kha khat a sawm khong hi ziau ding maw. Tua a val teng, ken, tua stock market khong hi maw. Khong zo leng ken sum tam mah zo. Kei tua na maw. Ina, bang hun ciang a lei huai cih pen, hi thei leh, tun gen na, na sem, na kisem khin, kum cing khin na, na hi na maw. A tawm pen pen term life insurance lei leu cin. In, kei ciang a, bang hang ci leh, in, nu le pa sang a mun a naute in maw. I sih khit ciang a, amau in a, i sihna hang a, leibat lo a ni. A tam na lei zo kei zong, kigui khop na ciang. Tawm pen maw. Bang, kei bang kei mu la bang hiam cih leh. Ka sih khit, ka pai khit ciangin ah, ken ka nu ate bang pen maw lo. Maw, tua hang a, kei, ka sih ciang na hi leh. Ka sihna hangin amau. Dah ma sam te maw, a hiam, a dah ma bang, amau, a nuntak khit ding ua ken. Nusiat sawm. Tua hang a, life insurance pen. Term life insurance maw. Tua hi ciang dotna khat hong om a ni, i happiness tawh a cing tawm kim in a om luat sak ila maw. I tu laitak stock market khawng e maw. Ei khangnote lei huai a lei a. Tua dong te ka, a zom ding hi na. Tun, bang, Dave Ramsey mah hi ci maw, okay. A tel lian keng tua bel maw. Bang ci hiam cih leh, tua tam zaw, na sep ciang a sum a na sem maw. Sum a ding na sem kei la. Sum in nang a ding na sem sak in. Zo hi ve. Sum a ding nang na sem lo zo ding in a, na sum in nang a ding na sem sak zo ding. Tua a ding na pen, na tel hi uh na. Tua pen, na investment ci ci tua hi ve. I mut kal a i sum in a, amah a na sem sem, na khang khang. Kei bang, 2008 a ka kipat maw. Ka kipat ciang dollar 500 ka kipat kei. En ken a tam a behlap zo hi lo. Ka hih lo ciang a dollar 50, 100 ci ciang khawng maw, tana behlap, behlap lo, behlap lo, behlap lo. 80% bang le. Stock, 80% bang le. En, a hiang, stock pen bang ci le, no zong na kan kul. Hih company a hoih hiam, hoih hiam, ci maw. Kan kul. Ina, gentehna bang kei bang, ka kipat ciang a ka lei hun khat, khat pen sum kai ve. A hiang a dang ka leite a me. Ina, tua leh a kigawm ciang a. I sum na me na maw. Ina, ni ka, bang ci le company. Hoih maw hoih lo ci. Pawl hi lai, tom sim leu ciang maw. Amau hi bang ci le opinion ci na. Amau la ciang te maw, tom ina. Oh, hi maw, hoih mai. Tun kei bang nung a, GE. Te lei kai ve. Tua kum khat sungah tampi tak kiam suk zel maw. Ka lei lai pen dollar 13, ya 13 a thong hi na. Sawm khat ciang maw. En tun, en nai kina tun ciang ka ma ke. A hiang, kei uh mawhna, kei risk ka ma hiang ci. Mai lo ciang khang to ni ciang ka me. Maw. Tua lam teng hi na. Tena ka sawm mai. I mawh ka. ei a ding a, i sum in na sepsep sa. Tua i tua ni hian, hian ciat. Tun mah hi tak a, a kuamah te kin si lo lei thei. A kau hong ding maw. Lei thei. In, tua dan, na i lo le zong, kei hiam, i lo thei maw, na i lo le. Na dang tampi no omna sang ahi zong maw, no omna tete ka zong, tua dan na lo lo le kin. Mutual fund. Ok, nai, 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 maw. Nai, top, top, le. Amen. Mutual fund. Mutual fund. Na, khang zo na maw. I te, no le no hamsa na sak bua le, brokerage le maw, kinong thei. Tua brokerage in te, mau, fee tam kha lua. In tua na khat le khat maw. I theih te kihawm te na. Maw ci le, kisia le, kiman pen. In. Kong do do. Stock ken kong kong ka company stock kong koih a ken kum khat a tu nga ka. Bang hun ciang zuak lang hoih tak ci maw, a ci maw. Tua pen a ci kigen thei lo. Ci kigen thei lo. Pen company pan a na ngah te bang stock te bang maw, hi thei te. Sum kisam mahmah, si na dong lian ni na kisam hi. Kei tua le, khol toto le ci. Na company a hoihna ka le. A hoih. Tuma. Amazon bang. Kei bang, tuma kum thum, kum nga lai pek a maw. Amazon a sem le sem le khat dong ei. Zuak kei in. Na company hoih ka ci maw. Tua na pen stock khat ciang a 340 le nga le khat om kai ve. Ai, a pawlkhat ten na Kawlgam i Kawl kan zuak ziauziau ve, sum ngah le ziau. A tua lai na koih suaksuak hi le amau bang, kum khat a stock ni a le, tua le. Tua na amau employee te nasem te maw. Stock pe toto, pe toto. Tua lai na khol sawm, khol sawm sawm bang le. Tua lai tak bang pen, stock khat ciang a tul le za. Na seng khong khat a. Amazon bang tak. Tua Amazon le tul. Stock khat ciang a tul le. Kei zong 1600 le. 2008, 2005. Khat ciang a sawm. Kei bang lo. Kei bang tua hi. Na computer sung ua na graphic chip ahi te, Nvidia. Tua te bang ka lei a khat ciang a 15 le, pia 40 le. Za, za. Ka cih ciang na, ei sep kul lo a maw. I sum in a, ei a ni a. Amah tua te, i a sut ding maw. Bang ci leh, tuni a, tun Kawlgam khawng bang le hen, tua te kin kin. Hi ta, hi ta, khon hi a, hi ta, zang siam le nga, ei a ding a. Na sep, a kul lo a, a kin. Tua Warren Buffett bang pen. A tua bek tua, a mi hau hi le, ne, billionaire. Maw. Tua la, tua kihong thei pen, a hoih mah. Kihong le. Kei le nge, cia i om mah zong kha. Kithei sak a i om a thei, thei lo. I ko, i ko sin ko e. I ko, i ko, i ko. Lem zo. Ni maw? Lungdam ei. Sum le pai zat khong a ei Kawlgam dan in a zang maw. Bang ci Kawlgam a bang pen na khat ei sawm na le sum khat a kipia le. A siam pa ziau. Koi cian le pa ciau nawn. Tu ni ti tak a Kawlgam a le tu le maw. A sum khat in le le a kidia. Le tua hi. Bang a cian leitung kumpi na a siam pia zong, a siam na a siam pia zong a. Leiba ni na kha le tua leiba ni. Nong ka sa. Roi bang pa i. bang ci dia, strategy tua mah hi. Leibat tawh hong len cip. Credit card pen zang bat kei na poi na. Om lo. Pan card pen. Na han. Credit card pen a nopna bang bang hiam cih leh. Tun kei te na bang ina nang na ban ah paycheck hong tun la nai lo maw. A hen na zat lo. Oh, na ban ah cing lo deuh. Tua khawng leh pen credit card zang pak le cin a. Mai kal ciang credit, na check hong lut ding ci thei na credit hong le ciang maw. Tua zang pak le cin a. Credit card pen ni 30 ciang kisawt thei hi ve. Tua hi ciang a, tun na credit card zang pak ding ina, na check hong lut ciang a tua na check mah tawh credit card lock ding pak ziau. Tua hi leh na na ding a, tun ni 40 ciang ni tua pak ding lo. Tun tua lam gei khawng mu dih veu cin a, cash advance ci te maw, na mu na. Sum kila tua hi, maw, maw. Tua maw pai a, a hai pai mahmah na. Tun en, a tamzaw tuate pawl bang pen maw, a men bek pen 300 kimkim ngeingei lo. The 300%. A lauhuai mahmah na maw. Bai to ding bek lo, te pawl a. I hamsat mahmah leh, ya, lo lom lo te kheng maw, hi kei lai te. Bai to ding ya, lo kik pak pan dang ding. Bai kei leh, ya, te na, lo kik kei leng a, amau zong, ni nang ciang. Hong suak nawn lo ding. Khat le khat kihuhna ci ni maw. La, bang ci a, ei, a tung masa te na hi dan in, kei lai bang maw, tua lai na kihih hi le. Ci hong te ciang a, kei bang, hi khel nia, ci ciang, mai lam a bang siam ci hong maw. Ni ciang hi kap tum ci hong. Na sep tum tum hong te na, a thei sa te hong hi le pen, kei bang kai hong tam lo ai. Ei, tua lai kei lai bang tua lai kong hong lo ci, ei zong tong hi le hi maw. Kikhial zel. Kikhial zel. San zel, khial zel. Ci dan a ni le. Tua lam lam te bang ci, ei, Ko khak teng. Tua na ko, ko, ci ni maw. Ko, experience ko.